Lot a rain in di countryside. Oh my real. Yes, man. Up and about tonight. It's a blessed night, yuh know. Jah Jah work. Yeah, man, wi haffi give thanks to life as usual, yuh know. Keep an eye open. As di weather is on. Night a come down. And a bare water. Can hear di river a bawl already. Sure know. Jamaica Yard Life 101. Like, share and subscribe. I'll keep you in tune. Blessing. Bare rain out a di countryside now. Yo. Jamaica Yard Life. Like, share and subscribe. Today I'm in the kitchen. It's a blessed day. Trust me. Nothing like yuh inna di countryside. Rain a fall. And yuh a stir up something. Piece a chicken back, piece a chicken leg. Jah Jah, man. Real yard life. Wow. Getting there, man. Getting there, yuh know? Yeah, man. Slowly but surely. Jamaica Yard Life 101. Like, share and subscribe. Yeah, man, wi a fight di yard life fire. Yes, man. Yeah. Proper. Yeah, again, yuh know di something go. One love, man. Real general, yuh know. From weh him busy, him deh a bush hard. Yeah, wi a hills jungle, yeah, man. Yuh know it go. Ever hustle. But it's a good look, yuh see mi? Yeah, man, everybody stay safe and thank you for the support, yuh know. Jamaica Yard Life 101. Stay tuned and I'll keep you informed. A lot of nice things to come. Yuh have a little bit of ups and downs inna di country. How wi a get back some nice sunlight, yuh know. Ah, yuh see mi? After a storm, there must be a calm. Stay tuned. Mi seh, brother, all nuff man a talk bout seh fi go cross. When dem see dat bloodclaat last night, dem a just Yeah, leave General. Chop, chop, go on. Yeah, good man. Time break? Go on, go on. Go on, go on, go on, go on. Everything up. Yeah, man. What, man? I don't fuck with it. I work, I work too. Yeah, yeah, man, so we link, bro. Yeah, man. All right. Hear mi, General, little bit. Yeah, yeah. We kill all the Whole heap a money fry out, man. I deal with two and everything, man. Oh, yes, man, it took a long time, man. And we have to keep on to go, yuh know. Mi plan fi go down deh go mek a check, man. Mi a plan pass through, yuh see mi? So we can just go on about giving thanks to life. Stay tuned, we have a lot fi show y'all. Let no boxing happen like yuh want to, but a boxing man go so long, and that's where the mood going on. We don't know what the whole of the fire with you. You see me? Good. Yeah, but everybody dangerous, you. Yeah, piece of tile below down. Pretty girl, you want that? Me and Leroy a come from. Oh, I say Leroy, some people, they have to talk to me. Come here. Leroy seh, "Weh yuh a talk bout it?" Oh, that's why I move so cut the fucking dog, see the boy, yes, man. He seh, "Leroy, me a take off the load." Leroy decide seh him a go. What's the job from here, brother? That light, that can't go fix itself, dog. Why that ready for dog? So, now, just like them, boy, like, keep them on that trick. Yo, di ting, di other week mi a come deh, and mi a seh mi a carry him up more. Di man deh hard, rude and yuh seh mi reach up di donkey top. Di man deh hard worker, di man deh. And mi seh, go up di donkey, shake it, not a yuh see dat scar deh inna him face? See, see, yeah. Di man deh a born hunter, yuh know. See him deh. Man, a stretch, bwoy. Yuh look grimy, Rasta. Yeah, man. Join our frosting. Yo! When yuh phone lick mi back, yuh know. It gone. Gone, mi seh. Gone. Why yuh still haffi hold him? Cause mi now cyaan hold him again like how mi hold him last time. I mean, I seh now, yuh know, like, look heavy. Heavy, man. Yuh understand? I bet dat now catch yuh again. And then something like, a 5.5 deh, bwoy. Alright. Dem burn up mi clothes out deh. Yeah, man, all sure. I see yuh something, man. Come here. A bloodclaat fire burn up most a wi clothes when wi a smoke, and mi find it out. Dem nuh like road leave Paris, yuh know. Cause this is nuff man run this and road. No, I did do this, I never run and road, and I just have black people and road. When mi go out, so seh mi a check river, I see, and when mi go up deh and see river, mi seh, "Chuck, I feel like pussyclaat on di planet Earth." I never seh why dat. Mi nah go up deh. Memba seh John Driver, mi know John Driver all in di place, man. Broad, yuh know. A down yah so broad. A serious water di man come fi, man. This man nuh talk bout, yuh know, man. See, di water serious water di man come fi. Di water pitch, yuh know, cause it's narrow, yuh know. See? Yeah, man. So, weh di rain? It catch up a yuh? No, no, man, mi just Yeah, di man, mi seh di man gone. A flood di man gone a bush. Oh. So, yuh know, dem seh down a di river, that's a year one. Down a river. Dat come from Thursday. No. Come from Thursday. Unless it come from Thursday. And it make a mix up. But mi blame yuh, yuh know. A yuh cause it, yuh know. But yuh know di first mission a bloodclaat. But yuh draw dat plan, man, carry load up a gap and come back fi dat. Cause mi did have hard time, yuh know. Dat a di, yeah, man. Mi have hard time fi dat. Mi tell miself seh mi a make sure. Another time, next thing, yuh think of it. Mi dat thing a work. Cause di load dem mi a lef a nothing donkey. Seh mi couldn't use di donkey carry it up to mi, it up to side. And yuh nah pad di mule. Mi nuh carry no pad fi di mule. Mi just plan seh, like, fi di mule back pad now. Mi seh mi nah put on di pad. Mi nuh waan put on di pad, and that's why mi nuh pad it. And tek it off. Go put it on back again. Mi rather put it on di one time and mi tek it off, and mi see di sole, mi seh, alright, it done. Yuh understand mi? But it a well. It a well. It well? Yeah. It did a well, but this one, mi have a cut mi back when I go well until him done. I call him, yuh know. Yes, I go still in a sole, and di pad, everything well as a pad in it back, back. Nuh tek no time. Yes. Whether yuh go back or yuh Whether yuh go back, yuh pad in here. It's a go all It's a go back. So to dat now, mi nuh too working, working like dat, unless mi inna difficulty still in here. Use it a one thing, yuh know, one thing. Cause from when mi nuh working, from June mi working, mi working, mi working, and mi always Yes, mi just riding. Yeah, mi nuh really go. But if mi like difficulty, mi road more like it, yeah, Mi sole di front a yuh. Mi still up, yeah, mi nuh like sole. What yuh mean? Yeah, mi nah run dem out all a race, mi nah run. No, sir. Yeah, no, like, mi not running di race far as enough man run race and dem type a race and get fucked. Yeah. But I seh I leave it. Wah wi do? Di man, di man can. Guess what? $107 more. Yuh don't have to appreciate it. I'ma come back and buy di fight. Yuh see? He seh, "Listen to me, weh unu a go?" Seh dem a go a company and mek sure. He seh, "Ras, unu can go, yes, but a mek sure up yah so unu walk in." Mi seh, "Mi nuh waan when unu go down." A so mi seh, I waan di man, yuh know. Mi seh, "Mi nuh waan when unu go down a company, yuh know. And look pon di hill weh unu a go back, yuh know." Dat day dem di walk a so go. No, some pass it. Dem walk go. Man, dem walk go, man. When I come back, I walk. When I come back, man. Yeah, yeah, yeah. And mi warn di man, mi seh, "Nuh watch di journey fi go back, yuh know, bredda. Do not down deh so a mek 6 foot 9 boy out drive wi back. Wi a terrible down." I left and you watch him. Yeah, 'cause I never tell him it up. Yeah, so mi seh this, do not test di river. Yeah, so I do say why you not laughing. Walk up back di hill, nuh care wah. Marga. Yeah, yuh think a lot a people is Marga River a kill man? Hey, dem river yuh usually wash yuh people regular, yuh know. Tell dem, nuh tell mi. Wiley Cane, di one up so, Somerset River, especially di river yah. But mi nuh like Eel neither. Eel alone mek mi nuh go inna di water. And mi seh to di bredda dem seh, no bredda, mi nuh waan hold nuh put down di Eel, nuh man, mi mek 6 foot 9 pound and a go back. And a dat man dem go do fi bloodclaat. Man get a huge piggy mouth. If it bwoy drown it dat. Dem seh up yah, woi, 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 Django call up and seh, if we miss somebody fi up yah. A peg. Yuh know though, eh? Back in di days, di older people dem, some a dem did wicked, yuh know. Seh, yuh know wah dem do? Mek dat ting yah come weh dem seh mermaid, a tek di people a river. Woman nuh waan put di pickney baby inna river and seh dem fi tek out di baby. Yuh see it? Yeah, man, blessings every time. No, school a keep. No, school a keep. Yeah, man. My youth, yuh fi come when mi cyaan run a riddim, man. Mi cyaan run a riddim yah so. Yuh know it go, move. Bless up, man. Daddy. Chop move, man. Life up and about. Yuh know di energy go wid di container again and get some good blocks deh. Good family. Yuh know di something go. Yeah, man, see General deh. Real, real General, yuh know, hard working fella. Yeah, man. Blessings every time, man. Alright, brother, man. Yeah, man. Yeah, hold it same way. Solid. Yard life. This is how we do it. We keep it natural, yeah? One love, one heart. Remember, Jamaica. Yard life. Much more. Okay, you have onion? Yes, Miss Yvonne. What a pound? You want money? Yeah, man. No, man, mi nah dare dat, man. Mi nah dare dat. Mi nah dare dat, boom. From mi see yuh seh, mi seh, alright, she nuh up today, yuh know. Yeah, man, so we catch audio, but mi nah catch yuh image, eh? Alright. Yuh skate this, Blacks? Yeah, man, I want to skate, I want to skate, to skate. Proper machine, yuh know. If there's need more worker. Mi nuh see a shop now. Oh, mi never go, never go.